Khorokthamni Bangladeshi Khorokthamni Kwthwino tini Khowaio Aritei Bgb ni Yago Yapharwi Rohorkha Khowaio Asrambari Amchayo Srang Sale Horo Bwtharjaknai Khorokthamni Bangladeshi Khorokthamni Kwthwino tini Khowaio Pohor Mora Ballar Bor ni Aritei Bgb ni Yago Yapharwi Rohorkha BSF tai Khowaio Police Naikolphang O Kwthwino postmortem khaimani Yago tini Bgb BSF tai Khowaio Police Naimathangni Pucuk Tangkra rok ni mandang Mumbai o Kwthwino Yapharwi Rohorkha Thini rok ni bo sinung mankha borok dukha Joel Mia Bufari mung Thwijak Ashraf Ullah Kami Alinagar Bangladesh tai Khorokthamni Pandit Mia Bufa Kana Mia Kami Basulla tai Khorokthamni Sajal Mia Bufa Kudus Mia Kami Kabilaspur Union Gazipur Bangladesh o Pati Mumbai Belai Kheno Gumoro Nanglajak Khowaio Amchai वो अब अगले साल हम लोग इशारा करेगा गाड़ी मार्च कराना यहाँ पे सर अंधकार रामकृष्ण को रामकृष्ण ये भाई सांगवादिक तो देखा रास्ता यही है सीधा जहाँ खड़े हैं ना हाँ उनके पास हाँ वो अब अगले साल हम लोग इशारा करेगा गाड़ी मार्च कराना यहाँ पे सर अंधकार